Obična dokonan vožnja, zakon štos. Ali odmah se pada baš na nos. Djeti spusti glavu, ruke spusti dolje zad. Nije pravilo, ali dobro je znak. Permanece sedados, por favor. Lisak to zna svak. Baš tak. Mi tu pravimo zračni vir, kroz masla svjež pa do zmija žir. Makni se, dobro pazi, ima taj pas. U plato čas. Sad ja vrištim kao beba, imam uši ko slon. U gaćama je meni samo smečkasti ton. Ovaj vlak će tebi ledi žile sve. Kužiš li? Vlak smrti. Imam poster. Vlaki smrti, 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 vlaki smrti. A onda je došla ekonomska kriza.